Inuiattut ullorsiornerput nuna tamakkerlugu malunnartinneqarpoq nersornaasiisoqarlunilu. Naalakkersuisut kulturikkut nersornaasiuttagaat inuiattut ullorsiornitsinni tunniunneqartartoq operamik erinarsortartumut Ida Heinrichimut ukioq manna tunniunneqarpoq. Ullumikkut aallakaatitsinitsinni inuiattut ullorsiornitsinni pisut takusaqarfigissavasi, isiginnaarluarisi. Nuummi pisut aallarniutigissavagut. Inuiattut ullorsiorneq pisarnertut Nuummi Nuuttoqqap tungaanut ingerlaaqatigiinnermik aallartinneqarpoq. Erfalasorput amuneqareermat. Qamutilittarneq pivoq puiseqqaaniunnerlu aallartilluni. Peqataasorpassuaqartoq takuneqarsinnaavoq. Tamatuma kingorna erinarsoqatigiit atorpaat. Tikilluaqqusisoqareermat erinarsortoqareerlunilu nipilersortoqareermat Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup oqalugiarpoq. Ullumikkut maanga aggerassi, ullumikkut ullumi nuannersumi Kalaallit Nunatsinnut asanninnissinnik tamatta avitseqatigerusulluta aalajangernissinnut qujanarujussuaq. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi, pilluarta ullorsiorluarisalu. Inuiattut ullorsiornermi aaqqissuussat ataqatigiissaarinernik isumaginnittut ilaat ullaaq manna suli arfineq-marlunngunngitsoq suliartorpoq. Aatsaallu unnugu soraartussaalluni. Aaqqissuussallu ilagaat puiseqqaaniunneq. Ullaaq qamutilittarneq naammassiniariartoq puiseqqaaniuttut 21 avalakaasorsuupput. Yakuta! Nuummi aaqqissuussanik ataqatigiissaarisup puiseqqaartussap tikinnissaanut akunnerit marluk qaangiuttut suli qamavoq. Maannakkut puiseqqaaniunnermik utaqqisugut. Tassa suli tassa apuuttoqannginnami. Taava siulliuniuttut marserigut. Sivitsorpoq. Ja. Siorna tassa 15 minutsiinnaraluarpaa siorna, taava ukioq manna tassa sivisunerulaarpoq, puiseqarpiarsimannginnami immaqa. Naamik suliassagut ullumi ingerlaneranni taava, Taanna ullaarli sulivoq. Ukiut kingulliit sisamat inuiattut ullorsiortoqartillugu aaqqissuussanik ataqatigiissaarisutut sulisarpoq. Ullorlu aallartinnera immikkuullarittuaannarpoq. Ja, ullaarnani tassa ingammik inuit aggiakaagaangamik kommunimut tassa ullaakkorsioqataajartorlutik, taavalu katinngatilisarlutik aallaraangamik taanna pikkunartaqaaq. Aaqqissuussat ilaatigut iluatsinngitsoortarput. Ullaarlu aamma aaqqissuisut ataatsimik iluatsinngitsoortarput. Mikrofoni nipeqanngitsoorpoq. Ajoraluartumik ja ajutoorami, ippassaq piareersarneqaraluarpoq kisianni naluara suna ajussutigisimanera kisianni ajunngilaq. Annaapparput qajartoqatigiit megafoniuteqarami qujanartumik taava taanna atorparput. Ajunngilaq. Sumigooq tassa puiseqanngitsoq. Puiseqqaaniuttunut nakkutilliisut Jørgen Inuusuttoq aamma Anton Mathiussen biiliniit VHF raatiukkut puisinniat malinnaavigaat. Raatiu tusaavat sumiittunngooq. Saneqqut takuisi. Akunnerit pingasunngulertartullu puisinniaq Jakob Immanuelsen siulliulluni apuuppoq isiginnaartunik nuannarineqaqaluni. Katuami puiseqqaaniunnermi akissarsiassat tunniunneqarput. Puiseqqaartumiit 10 minutsit qaangiuttullu Aninnguaq Egede Nukappiaqqallu marluk apuupput. Pingajuattullu apuuppoq Erneeraq Aronsen. Taanna ataatsimut qiteqqulluinnalersoq puisissimalluni apuuppoq. Hej, Peter. Nuummi sila atoruminaammat aaqqissuussat sinneri Katuami ualip sinnera ingerlanneqarput. Naalakkersuisut kulturikkut nersornaat inuiattut ullorsiornitsinni tunniuttagaat operamik erinarsortartumut Ida Heinrichimut ukioq manna tunniunneqarpoq. Kalaallit Nunaanni kulturikkut nersornaaserneqartussap Katualiannginnermini angajoqqaamini kalaallisuulerluni pikeqqaarpoq. Sajuulaarpunga kisianni aap nuannaarnerupiaq. Katuamullu ilaquttani utaqqisut ornippai. Kultureqarnermut naalakkersuisumit nersornaasernera ima oqaasertalerneqarpoq. Klassiskimik ilinniagaqarnini tunuliaqutigalugu nunatsinni erinarsornikkut kulturitta nutarteriffigineqarnera ineriartortinneqarneralu peqataaffigisimavaa. Inuit amerlasuut erinarsornermigut tuppallersarlugillu qiimmassartarpai. Tamatsinnullu ersarippoq erinarsorneq inuuneranut ilisarnaataanullu ilaalluinnartoq. Amerlasuunut maligassiuisuuvoq nunatsinnilu inuianni klassiskiusumik nipilersoriaatsimi sallersaalluni. Ukioq manna nersornaaserneqartoq Ida Heinrich Nuummi 1979-imi inunngorpoq. Meeraanerminiit erinarsornermik aallutaqarpoq. Tamakku atassaarput En lille melodi. Islandimi operamik erinarsortartutut mezzosopranitut 2005-imi ilinniarnini naammassivaa. Nersornaasigaareerami ilaquttani erinarsoqatini nunaqqatinilu qujaniarfigai. Erinarsornerlu Ida Heinrichimut qanoq pingaaruteqartiginera oqalugiarnermini ima oqaatigaa. Ila inuunera erinarsornertaqanngitsuuppat takorloorsinnaanngilluinnarpara sulerisimassagaluarnerlunga. Qujanaq piginnaaneq taanna uannut tunniunneqarsimammat. Nersornaasiinerlu naggaserlugu Kuno Berthelsen Qupannavaallu erinarsoqatigai. Kulturikkut nersornaaserneqartoq Ida Heinrich nersornaaserneqarnermini qanoq misiginersoq aperigatsinni ima akivoq. Tuppallernaqaaq, misigisaq nuanneqaaq, pikkunaqaaq, attortissimaqaanga, taamatut suliakka isiginiarneqarlutik, sineriammi erinarsornerup tungaatigut inuiaqatigiinni tunniussisarsimanera assut tuppalliutigaara, naalakkersuisullu oqaaseqaatai aamma attortissimaarnaralugit. Maani ilaquttatit peqatigalugit erinarsortarninni tunngatillugu nersornaasigaanerit qanoq misigissutsikkut ippa? Attortissimanartorujussuuvoq, killitsittorujussuuvunga aamma nukittuniarsareqaanga kisianni aamma illuatungaanit najuummata nukissamik assut tuniorarpaannga meerannguakkala aamma najuuteriarmata assut nukissarujussuarmik tunineqartutut aasiit misigissimavunga. Tassa nuanneqaaq. Erinarsornerup tungaatigut uninna ingerlarsortuarputit. Naak ulluni ukiuni kingullerni artorsalaartaraluarlutit. Maannakkununa pilersaarutissat tulliit qanoq ittut? Tassa ikinngutigalugu Kuno Berthelsenilu kalaallit erinarsuutinnik nuannarisatsinnik immiusseqqammerpugut musikvideonngorlugit, saqqummersitassat taavalu CD-ulluni. Tassa aamma taanna naammassigakku pikkusussimaqaanga, suli nukissaqartitaallunga immiussisinnaatitaagama naak qangatut erinarsorsinnaanera nukissaqarfigitiginngikkaluarlugu kisianni naammassigakku tulluusimaqaanga taavalu imaallunga aamma tunniussassaqaqqilerpunga nunatsinni. Qujanaq pilluarit. Qujanaq. Nersornaasiinermiiginnarallassagut. Naalakkersuisut kajumissaatitut nersornaasiuttagaannik ukioq manna tunineqartoq tassaavoq una inuusuttoq filmiliortartoq Mark Fussing Rosbach. Mark Fussing Rosbach pillugu kultureqarnermut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt Katuami ullaap tungaa kajumissaasiinermut tunngavilersuinermini ilaatigut ima oqarpoq: 2017-imi nunatsinni filmi takorluukkanik imaqartoq siullerpaaq akornatsinniittut Tarratta Nunaannimik qulequtalik saqqummersippaa. Filmi namminiinnangajak suliarisani manuskriptiliorlugu ilitsersuisuuffigalugu peqataaffigalugu nipilersuusiorlugu killorlugu tigussaasunillu misigisassanik immerlugu suliarisani. Takusassiisarnermi annertuumik piginnaaneqarpoq aamma teknikkimut tunngasuni assilisallu qanoq atornissaannut paasisimasaqarluartuulluni. Vivian Motzfeldt taama ilaatigut tunngavilersuivoq. Mark Fussing Rosbach sila peqqutigalugu Narsamiit Nuummut tikinngitsoorami nersornaasiinermi peqataanngitsoorpoq. Taamaattorli kajumissaammik nersornaat Mark Fussing Rosbachip arnaata ernini sinnerlugu kajumissaat tiguaa. Markillu meeraallunili immikkuullarisunik assiliisarnera anaanaasup maluginiarpaa. Marki kreativiusuaannarnikuuvoq. Taavalu makkua ilumut allatoqqinna eqqarsartarami. Aallarteqqaarpoq assiliillattaalluni. Ataatami assiliiviat periaramiuk. Taava soorlu ataatamininngaanniit assilisartagai allatut isi allat, kreativiorpalaarnerit. Massakkumut angusaa tupinnannarpoq ilaatigut tupigusuttarpugulluunniit ilaatigut. Nå, nammineq ilikkagai, nammineq ilinniagai. Ilumut ilaatigut lidt overvældende. So. Anne-Lene, ullorsiorluarisi. Qujanarujorujussuarlu. Qujatsippaa. Kajumissaatitut nersornaammik tunineqartoq Mark Fussing Rosbach Nuummi peqataasinnaannginnami qujassuteqarluni videomik nassiussivoq. Qujanarujussuaq Naalakkersuisunut toqqarsimagassinga opmuntringsprisinnannissannut tanngaannartorujussuaq assori. Siullermik qujaffigerusuppakka angajoqqaakka. Taakkua mikillungali tapersersortuaannaavittuugamikka sungaluaraangamaluunniit ingammik soorlu filmiliortarnerup tungaatigut computerilerinermilu taakku ingerlattuaannarnissaannut tapersersortuaannarlunga. Ingammik aamma massakkut suli tapersersorpaanga filmilioratta. Anaanaga pappilialerilluni produceriulluni aningaasalerinertai isumagillugit. Taavalu aamma ataataga siunnersortiulluni aamma producerioqataalluni filmi ajunnginnerpaaq anguniarniarlugu taamatut siunnersortarpaanga. Imatut toqqagaaninni assoruut piumassutsimik tunisisorujussuuvoq, nukipparujunnik pivunga ima qilanaarpunga filmilioqqinnissannut tulliani. Taavalu aamma siunissami suliassakka allat qilanaarsuarlugit. Taava iluaqutaasorujussuuvoq, qiimmaallannartorujuuvoq. Qujanarujussuaq. Nuummi pisuniit Aasiannut avannarpartissaagut. Aasianni aamma ullaarnganiit pisortatigoortumik pisut malinnaaffigivagut. Kommune Qeqertaliup pilersinneqarneraniit inuiaat ullorsiorneq siullermik borgmesteri persuarsiutiginnittoq ilaatigut tusarfigilaariartigu. Aasianni kommuni allaffiali saani ullaatungaa erfalasunik amusisoqarpoq. Peqatigiiffik erfalasuusartorinersoqatigiillu ilaatigut peqatigalugit. Qamusisittartoqarpoq kingornalu naalagiaqatigiittoqarluni. Kommune Qeqertalimmilu borgmester Ane Hansen oqalugiarpoq. Tassa immikkut soorunami pingaartorsiutigivarput Kommune Qeqertalinngoratta, siullerpaamik ukioq manna inuiattut ullorsioratta. Tassa kommunip aaqqissuussaanerani tassa ukiut 65 missaanni kommuni nunatsinni atuunneraninngaanniit maannakkut illoqarfipput, kommuneqarfipput una pingajussaanik aaqqissuussaanikkut aaqqissuunneqarpoq, taamaasilluni tassa ullumikkut siullerpaamik Kommune Qeqertaliulluta inuiattut ullorsiorput. Aqutseriaatsilluni taakku kommuninngornerup ilutigisaanik atorneqalersoq aamma nalliuttorsiutigineqarpoq. Aamma immikkut nalliuttorsiutigivarput, ukiut taakku ingerlanerani kommuneqariuseq nutaamik aaqqissuukkatsigu. Tassa inuiannut kalaallinut uagut kulturitsinnut nunarsuarmioqataanitsinnullu tulluussakkamik nammineerluta suliarisatsinnik aaqqissuussigatta innuttaasut peqatigalugit taanna immikkut aamma persuarsiutigivarput. Aqutseriaaserlumi taanna suli inissitsisernera naammassiartuaartoq ima maannakkut Ane Hansenip eqqaavaattaaq. Tassa suliaq pissanganartorujussuaq ingerlalluartutut oqaatigineqarsinnaavoq aamma innuttaasut peqataalluaramik aallaqqaataaninngaanniit, massakkut suliffeqarfiup iluani tassa kommunit allaffiisa iluani innuttaasunut sullissisugut sungiusarsuataarpagut, nammineersinnaanerup annertunerusup aalajangiisinnaanerullu annertunerusut sakkussatut tigutinniarsaralugit. Taamatut naatsunnguamik akissuteqartilaariarlugu aperaarput inuiattut ullorsiarnerput qanoq atorniarnera. Tassa ullumi ulloq angajoqqaakka takusariarlugit taava ualimut kulturikkut aamma nersornaasiisoqartarmat, piffinni tamanna taanna najuuffigissavara aamma peqataaffigalugu taavalu unnuup sinnera sila alianaakkaangat ingaasariartarpugut kisianni ullumikkut silagippallaanngimmat imaassinnaavoq pulaaqattaattugut uagutsinnut, unnugu qitsissamaarpunga. Ane Hansen qitsilluarnissaanik kissaateriarlugu qatserisarfiup eqqaani qatserisartut meeqqanut pinnguarfissiaat alakkarterparput. Qanoq ii? Nuanneq. Just take those old records off the shelf. I'm gonna listen to 'em by myself. Today's music ain't got the same soul. I like that old time rock and roll. Don't try to take me to Kommune Qeqertalimmi pisuniiginnarallassaagut. Qeqertarsuarmi inuiaat ullorsiornermi kommunimit nersorniarneqarpoq aalisartoq piniartorlu Angussu Johannes Lindenmann. Taanna ukiut 70 sinnerlugit aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqarnini pillugu ullumi nersornaaserneqarpoq. Angussu Johannes Lindenmann ukiorpassuarni aalajaalluni aalisarnermik inuussutissarsiuteqarnera pillugu Qeqertarsuarmi ullumi nersornaasigaavoq. Nersornaaserneqarnerit qanoq tiguiuk? Suu, tuppallerpunga nuannaarlunga. Tassa 52-imi juunimi nuannaasartiaq ukiut tamanit eqalussuarniaqqaarpugut. Eqalussuarniaqqaarsinnarta ata umiarsuaq tikimmat juulaasarsinnaa. Aamma ukiut taannaagunarpoq. Aalisakkat pisariinnerusut tassalu qeqqa niaqquvinarlugu ersaverlugu tunisaanera. 40-kkunni amiga kisimi tunisaagami. Taanna aamma meeraalluni takkersortaaq qimmerpassuaqaat nerisassarsior. Amigaqqaarlunga ataat nerisassarpunga. Ataaserlu 33 missaani akeqarami. Pingasut koorinnut taamani susiumagaanni. Taamaattumik aamma atortarpagut nipilissortakkat. Nipittarluninnguit aningaasamut taarsiullugit mappersakkanik nipilissortaat allaffimmukaatinnarpoq. Taamaattumik katersisarpugut. Massakkut sunniarpit? Nipisinniarama. Aa. Sikorsuaq saavinnaalaarama uanga kigusinnakkut. Aatsaat tigitsigama. Taamaattumik maaqqialerniana akuulaarsinnaagaluarlunga. Taamaaliunngitsoorpunga. Ajunngikkuma naatsorsuutigaluarpara saarullinnialaarsinnaallunga. Nunatsinni pisuniit Danmarkimi pisunut misaallalaassaagut. Danmarkimimi kalaallit illuutaat ullumi aamma assigiinngitsunik aaqqissuussipput aamma Aalborgimi. Inuiattut ullorsiorneq Jyllandip avannaani Aalborgimi Gammeltorvimi ullaakkut erinarsoqatigiinnermik aallarnerneqarpoq. Erinarsoqatigiillu ikinngutigiit erinarsoreermata kalaallit illuutaata aaqqissuussaanik ullaakkorsioqatigiittoqarpoq. Tamanna pereermat uumasuusivissuarmi Aalborg Zoomi inuiattut ullorsiornerput malunnartinneqarpoq ilaatigut kalattoortoqarluni, kaffisortitsisoqarluni, oqalugiartoqarluni, tusarnaartitsisoqarlunilu. Socialdemokraatit siulittaasuat Mette Frederiksen oqalugiartut ilagaat. Nunatsinni inuiattut ullorsiornermut atatillugu Danmarkimi naalagaaffiup illorsuini Erfalasorput ukiut pingajussaanik erfalatinneqarput. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta Uummannami inuiattut ullorsiorneq pisarnertut ullaakkut arfineq-pingasunut ilaatigut erfalasuliilluni aallarnerneqarpoq. Inuiattullu ullorsiorneq Avannaata Kommuninngoreernerup kingorna siullersaasoq takusaqarfigilaariartigu. Jakob Krusep Uummannami inuiattut ullorsiornitsinni erfalasuliisoqarnerani peqataanissani pingaartippaa. Soorunami erfalasoqaleratta aamma taamanikkut pingaartorujorujussuuvoq taanna siuariartornitta ilanngimmik. Uummannami pisarnertut Johannes Leibhardtip taalliaa Aappalaartoq amuarput Uummannami erinarsoqatigiinnit Erinarkimit erinarsorneqartillugu erfalasorput amuneqarpoq. Oqalugiarnerit kaffisoqatigiinnerlu ingerlanneqareermata naalagaqatigiittoqarpoq, naalagaqatigiinnerlu ingerlanneqareermat eqqaassutissanik ilisisoqarpoq. Pisarnertut aasarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqartut kiisalu sulinermik inuussutissarsiuteqartut eqqaassutissanik ilisipput. Nunatsinni politikeriusimasoq Elisabeth Johansen Elisabethnguaq aamma eqqaaniarneqarpoq. Elisabethnguaq ukiuni arlalinni nunatsinni politikkikkut suliaqarsimavoq aammalu taannaavoq nunatsinni arnani siullersaalluni politikkikkut suliaqalersoq. Inuiattut ullorsiortarnerup ullumikkut ulluassiornitigut aamma kalaallinut isumaqartinneqartarsimavoq. Inuiattut ullorsiortanngikkallaratsigit seqernup qutsinnerpaaffia taamanikkut tassa pingaartittarparput aamma meeraagallarattali. Kisianni aamma inuiattut ullorsiortaleratta pingaartumik assorujorujussuaq pingaartilerparput. Tamatta taamatut misigisimavugut. Inuiattut ullorsiortarneq qanoq ingerlattarneraat apeqqutigaara. Persuarsiortarpugut nuannaarluta ataatsimoortarpugut eqqissilluta nuannaartarpugut. Aamma taamaattarnerput nakuttorsaatigisarparput. Taanna misigisimasarpara. Qajaq Qaqortoq ukioq 1984 pilersinneqarmalli Qaqortormiut kalaaliminiarniarfiata eqqaani qajartortunik aasat tamaasa isiginnaagassaqartarput. Inuiattut ullorsioraangattalu tamanna ulloq qajartortartunit atorluarneqartarpoq. Sila nillataartukkasiugaluartoq qaanamik takutitsillualaavipput. Qajaq Qaqortumi qajartortartut takutitsisuupput. Taakkulu ilagaat Nikolaj Jakobsen taanna marluinnarnik ukioqarluni qajartortalerpoq. Uagut tamatta uagutsinni qajartortarput. Anaana Sofia Rosa Aappi kakillarneq atuineq uani. Qajartortartulli aamma nutaqartaqarput. Ukiut marluk qaangiummik qileritalerlunga sungiusartarnikuuvunga. Maannakkut avalassinnaavunga kalaaliminerniarfimmi. Qanoq ippa, qajamik ikeqqaarpiavikkavit eqqaamavit? Siussuartarnikuuvunga qeratallunga. Kisianni maannakkut qasoorlunga. Ajornajor. Soorlu sukkangagaanni kinngusariaannaavoq qasoorlunga qajartortariaqarpoq. Nukappialuup qajartorneq aallutissallugu nuannaraa qaanniornissanilu siunniuppaa. Nammineq qajaqannginnama sanassamaarpunga anaanalu. Marluulluta sanaqatigiilluta. Anaana qajartortarpoq ilikkaqammerpaa kisianni pakkutaqartarpoq. Qaqortup kalaaliminerniarfiata eqqannguani qajartortartut ilaatigut kinngusaarlutik takutitsipput. Nikkulaap kinngusaarneq aamma misilereernikuusimavaa. Amerikami maani misilinnikuuara kinngusaaq. Qanoq ippa? Oi. Nalunnarpa? Nalunnarpara. Nukappialuup aamma soqutiginartippaa. Kinngusaaqattaarluni nalunnalaarpoq assorunnalaarpaa. Kinngusaaqattaarluni soorlu iluani aqqaamalluni. Assakkut nuisakkaangakku makisittarluni. Aasaq manna qajartornermik unammersuarneq Nuummi ingerlanneqartussaavoq. Sungiusarluarnissarlu pingaaruteqartoq Qajaq Qaqortumi siulittaasup oqaatigaa. Ukiut kingullerni meerartagut en, to, tre, fire meterimi ukioq manna pissanganarqarneq amerlagamik. Immaqa aamma una oqaatigisinnaavarput inuiaat ullorsiorneq immaqa aamma sungiusarneq imaallutik atorneqartarpoq. Ja, tassa taanna ilumoorpoq. Aamma sungiusaanerput atorneqartarpoq inuiattut ullorsiornerat. Umiatsiaaraq. Nikkulaat siorna Aasiannut apuutinngitsoorami ukioq manna pissamaqaaq. 2016-imi Nuummi etsinngorpunga. Taava kisianni 17-imi Aasianni apuutinngitsoorpunga tui ajortikka. Nutaraagaluarluni misilittagaqalereerpoq. Siullermik naatsummik paarrunnermi tre-nngorpunga. Taava tulliani takisuumik paarrunnermi to-nngorpunga. Nukappialuup arnaa aamma qajartornermik soqutiginnilersimavoq. Misilittarlugu aallartippara. Pimoorunniaalukkiartornerivara. Aamma nangiarnarami siullermik misilillugu. Timi ilikkagassaagami ingerlanissaa. Qaaniussamaarporlu. Qajaqarnani paasilerakku qajaqanngikkaanni imatut ikeriaannaanngitsoq, taamaammat tassa qajaliisamaarpugut marluulluta aallartinnialuttussaavarput. Juulip aallartilaarnerani Qajaq Qaqortoq Nuummut unammiartorlutik aallassapput. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, tassuugu operamik erinarsortartoq Ida Heinrich ilisaritillugu 2005-imi aallakaatitassiaq KNR TV-kkut isiginnaarsinnaavat. Aqagu nalinginnaasumik nalunaaqutaq arfineq-marlunut Qanorooq aallakaatinneqarumaarpoq. Inuiattut ulloq naalluarisiuk unnussiorluarisilu.